Hello, moi tu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, etia news in detail. Bacha khan karne bhal education aro facilities khan dibole laga alag alag officers aro political leaders khan pra khota di kena ahi ase. Kintu ground report sai kena ahile khota aro reality toh bishi alag ase. Remote jaga aro bosti khan laga government schools te puria bacha khan etia bi thik pabole laga education aro facilities khan napai kena ahi ase. Kuntu educational institutions khan te thakibole laga basic saman khan bi ase. Nagaland te thakia bosti khan laga government schools bishi nishina Singrep Government School Kiphire bi etia bishi bia condition te thakia jani paise. Kute basic infrastructure aro qualified teachers khan bi nai. Singrep village laga GP pra Hornbill TV ke khota koa homoi inform kurishe ki bosti laga government school laga primary section toh etia tak desk bi nathaki kena ekta bench aro duita proxy teachers pra chuli kena ahi ase. Aro high school te bi ekta helper aro peon aro duita proxy teachers pra chuli kena ahia jani paise. Etia moi khan school toh kinika function kuri ase aro village GP pra etu laga opor te ki kobole mon jai ase, etu laga detailed report sabo. Ami toh hoile likha pura bi nai. Ami Singrep bosti te ami GB ase. Aro video ami ekta banai kena ase. Etu ki la video koile, teachers khan pra etu student khan loga lesson kinika hekai, bhal ke hekai na bia pra hekai, ami etu video banai kena thake. Etu pra etu apni khan sai dibi. Etu video le ami nabanabole thakise. Hoile bi ami 10 sal, 15 sal sai kena etu ekdam mon dukh thaka pra etu video te nabanabole thakise. Hoile bi ama khan Singrep bosti te etu student khan toh sob spoil kuri ase. Etu pra ami video bana laga ase. Etu pra etu le last tak apni khan sai dibi koi kena ami jani di ase. Yate bosti te hoile Singrep bosti te high school bi ase, aro yate primary bi ase, aro yate master toh hoile 10 ta ase. 10 ta te ami etia primary section te ase, ami master te kiman jon ase apni khan loga dikhai dibo. Master yate primary te charta ase koi, aro charta bi ekjon bi aha nai, aro yate replace duijon manu ahise. Etu pra ami tai duijon laga ami etu ase koi kena charta ami dikhai dibo. Etu primary laga room ase de etu. Aro yate master kon bi nai aro duijon manu ase. Aro duijon toh hoile yate master toh hoile ekjon etu aro ekjon etu. Aro tai duijon toh bi etu master na replace ase. Tu replace toh hoile ekjon toh hoile 8:40 te ahise. Aro yate ekjon toh hoile 9:20 te ahise. Etu dusra bosti te etu school toh hoile 9:20 te start kure na, aro yate 8:40 te start kuri ase. Etu apni khan bhal ke sai dibi etu. Ama khan Singrep bosti toh hoile enika time bi najani kena etu master khan toh hoile enika replace khan pra bi etu enika hikai dia ama khan bosti. Etu primary laga section ase. Teacher kon bi aha nai. Aro bacha student khan toh hoile kamjor kuri ase. Etu ami video apni khan loga dikhai dibo. Etu classroom te ase etu. Etu sabi toh mati dusra jaga pra etu khundi kena ani kena yate room te etu hali ase etu. Sabi toh apni khan. Etu sabi toh. Etu school ghor ase na, etu ki ase etu, bar ase etu. Sabi toh etu. Apni khan bhal ke sai dibi etu. Ha, sabi toh etu. Sabi toh. Toh bhal ke apni khan sai dibi. Ama khan Singrep bosti te hoile, bacha khan te hoile yate pra etu school hekai. Aro yate classroom ekta te sabi toh bench ekta yate. Desk bi nai aro. Bench ekta yate thaki, etu thaki aro. Aro master khan kon bi nai, aro student khan sabi toh etu. Etu school, yate etu classroom te, etu mati dusra jaga pra ani kena etu mushi ase etu. Apni khan sai dibi etu. Yate repeat kuri ase. Ama khan Singrep bosti te primary school te yate bacha khan toh hoile etu master kon bi nai, tai khan kamjor kuri kena etia tai khan chuti hobole kuri ase. Etia sabi toh apni khan video te toh. Ami etia high school laga apni khan loga teacher kiman ahise, ami office te ami jai kena saise, ami teacher kiman jon ahi kena ase, ami apni khan loga dikhai dibo etia video. Knitting. Knitting helper na. Yate etu tu hoile high school ase de, aro yate master kon bi nai, aro yate ekta peon ekta ase, Chowkidar ekta ase. Yate teacher kon bi aha nai. Yate maiki ekjon, needing helper, aro chowkidar duijon ahi kena ase. Aro master tu nai. Aro replace di duijon manu ahi kena ase. Ami etu video dikhai dibo. Etu high school te ase, aro yate student khan ase, itya lesson likhi ase, aro yate master kon bi nai, yate replace rakhise, aro replace pra aro replace rakhi ase etu, aro replace lagai tu master tu late hobo. Master pra etu replace rakhise, aro replace pra aro dusra replace manu etu rakhise. Apni khan sai dibi tu. Etu replace rakhina replace pra etu dusra replace rakha tu hoile apni khan etu name thik ase na thik nai apni khan etu bhalke sai dibi tu. Ami bosti manu ase, likha pura bi nai, ami bosti bohi kena video bana laga ase. Etu pra education laga director aro secretary laga ami request kuri ase. Ama khan Singra bosti te etu problem tu le apni khan video sob sai dise, dikhai dise. Etu sai kena etu master khan tu le ama khan council pra aro VC pra control kuri kena bi etu tai khan namane. Ita bi etu ama khan kiman control kuri bi etu namane, etu pra apni khan ahi kena etu jaga te verification kuri dile bhal hobo na ki koi na apni khan laga request kuri ase. Etu tai khan tu hoile etu bhabna kure, etu tai khan council khan aro VC khan kiman complain kurile bi ama khan etu salary tu hoile etu account pra ahibo lage. Tai khan help kura kitia bi naparibo koi kena etu tai khan bhabna kure. Etu pra etu bhabna kuri kena ama khan kiman control kurile bi etu ami video tu nabanabole thakise, hoile bi bishi der hoise. Etu pra morom pra etu ahi kena apni stick loi dibi, nahoile ama khan Singra bosti laga pas etu master aro teacher khan hoile etu free kam te najai kena etu ghor te bohi kena khabole mon ase. Replace rakhi ase koina replace pra bi etu time te ahi kena lesson nahikai. 10 baji aro 11 baji te aro 9 baji te ahi kena etu tai khan replace ase koina bhalke nahikai kena etu bacha khan eni sai kena jai. Etu pra etu replace khan pra bi bhalke nasai. Aro head teacher ase koi kena etu head pra leave loi kena jabo. Aro leave loa manu teacher pra bi tai bi leave loi kena jabo. Aro kon loga etu in charge rakhi na jaise. Enika etu teacher khan toh etu ekjon pra etu head ase koi kena etu leave loi kena in charge loga rakhi na jabo. Aro in charge manu pra bi leave loi kena jai. Aro enika school toh hoile etu bhalke run nakuri kena ekdom bacha khan toh hoile etu spoil kura pra ami ekdom mon dukh thaka pra etu ulai kena ase. Etu pra morom pra apni khan director secretary pra ahi kena etu hoile apni khan verification kuri dile bhal hobo na ki koina apni khan pra jani di ase. Etu ama khan laga master toh hoile etu kiman koile bi namane. Council khan pra koi, VC khan pra koi, kiman koile bi tai khan etu kuchu pata te pani giri kena gira nisina hi tai khan koile bi mane namane. Etu pra ahi kena apni khan sai dibi. Aro replace rakhi ase koina ama khan replace tu ami narakhibi koa nai tu ama khan council pra aro VC khan pra rakhibi hoile bi thik time te ahi kena hikabo lage. Aro replace ekjon teacher pra replace ekjon local rakhe. Aro ekjon etu replace pra bi dusra manu ako etu replace diya rakhe. Enika rakhi kena etu master ekjon pra tinta etu replace kuri kena etu rakhi ase. Etu pra etu ami misa koa nai. Etia bi etu aji kali bi etu run kuri ase. Etu pra kena apni khan bi etu name te mila na namila apni khan sai dibi. Replace rakhi na aro replace pra aro replace dusra manu rakhe. Etu pra enika ama khan bosti te enika hika ase. Etu pra replace khan pra bi bhalke nahikai. Aro yate ama khan bosti te high school bi ase, aro primary bi ase, sob milai kena teachers khan toh hoile 10 ta ase. 10 ta te toh hoile etu charta pra leave loi kena jai ase. Aro yate choita te hoile aro charjon pra aha nai. Charjon pra nahai kena aro yate duijon pra replace ase koi kena tai khan etu time te bi thik nahai kena etu school te sob apni khan sabi na 7 baji toh hoile start hobo lage, hoile bi 7 baji nahoi kena etu tai khan toh hoile master khan toh hoile 10 baji tai aro kunba time te 11 baji tai ahi goi etu bacha khan loga pua toh hoile. Aro ami te aji April date 20 te jai kena sa toh hoile ekjon replace toh hoile ahi kena ekjon tu first age wala mota toh hoile etu 8:40 minute ja time te aise. Aru ami tai logot koise, etia apuni kiman baji ase koise, 8:40 ase koise. Aru apuni bi reply ase etu na, etu master laga na, hoi koise. Acha, koi kena ami etu koi kena jo. Etia 8:40 ase koile etu mon te yat kuribi de koi na tai logot ami koi kena ase. Aru tai piche te aru maiki ekjon ase. Aru etu maiki tu hoile 9:30 te aise. Aru ami ekjon age wala mota logot koise. Etu maiki bi etu reply ase koise, hoi koise. Etia kiman time ase koise. Etia 9:20 jai ase koise. Oh, 9:20 jai ase na? Hoi koise. Etu khali etu yat kuribi de koi kena ami tate se nokoi ke bi koi kena ase. Etu para, etu reply khan para bi enika bhal ke nai kai. Etu para, etu tu hoile apuni khan, ama khan bosti te hoile mon dukh ekdam ase. Etu para morom para ahi kena apuni khan reply kuri dibi koi kena apuni khan para jani dise. Etu ami tu hoile likha pura nai. Etu para ami apuni khan loga bosti para etu request kuri ase. Etu bhal ke etu tarik ke secretary para etu step loi dibi koina apuni khan loga jani dise. Etu kon tarik ke secretary para etu apuni khan etu step naloi dibo, apuni khan etu Isor loga pabo de. Aru apuni khan para etu step loi dise koile apuni khan bi dangor ashirwad pabo koi kena ami tarik ke secretary loga ami etu request kuri ase.